Oro to ei social media ni bisingtwi khlaiwi nukha borok, kaisa lapsa kagoj ang nukha. Oro sanwi tham bwrwi khlai 14 point, tam kwbangma kwbangma point swijak tongo. Hwnkhe oro kaisa borok serial number 14. Oro tam kaisa stanza swijak tongo, belai objectionable. Tam swikha o jaga borok je 25 BC ni bagwi, 25, 26 BC ni bagwi, ei TBSE, CBSE ba ICSE je board rokni bijap laisi swijaknai. Hingke o swithani borok saka je official script jeta tongo, o bai se obo swijaknai. Tei khe swikha samo, o je bijap rok Roman script bai swijak. Kaisa nini kokrwbai ni bejebo kaisa boi CBSE ba board ni simi bijap ongkhor sinai tongdi. Oro tamo tamo tongnai? Kothoma tongnai, kothoma state tongnai, koklop tongnai, kok bakhal tongnai, akhai doba. Mane boni kok khai jodi Roman script swijak tongkhai oborok khobjakya. Mane borok o jaga mane borok khai bon thani script se kotor. Mane bon thani ta boni je boni sanmung je script. Mane o jaga ni jar tabuk 90% chini borok je Roman script swi tongmani, je lekhok swinai rok tongmani. Borokno kok thaisa borok batil khlaiya. Ete khe tamo saka official script, official script ni sa borok. Official script bai swijaknai hinwi. Hingke abo borok indirectly borok saliya, mane wanjwi horop bai no, wanjwi script bai no abo swijaknai. Borok tamo je buji mankha. Jodi oro kok wanjwi hinwi swijak kwrwi. Hingke ang oro sana muchungo, tabuk juda twi Kokborok no swithani ba je Kokborok no je official language hinwi jephru saklaijakha, recognition rijakha. Tripura haste to kainwi official language tongo, kaisa khe kok wanjwi, kaisa Kokborok. Duito no equal status, oro ek number dui number kunu kok kwrwi. Baksa baksa abono chini Kokborok no second state language obo di kok kwrwi. Abo same as bini status, kok wanjwi baksa. Hingke o jaga tam oro Kokborok official language, Tripura hasteni official language hinwi abo assembly o bill pass khaijak. Kintu oro tamo swijaknai kunu kisu tam kwrwi. Tei tabuk jati joto nini gazette notification wngkha, o jaga o script no twi mungsa koklam sajma kwrwi. Nini ADC o primary education ADC ni yago. Jol chini borok ni samne khe 90% borok no ADC o tongo. Hingkai IDC ni je tangphang rok tongo. Bongni under tamo education department tongo, primary level jati. Primary level o kintu borok Roman script no Kokborok no tabuk phwrwngjagwi tongo, boi rok print wngwi tongo. Age nini jokhon tam phaikha, swkango left ni amolo ekbar abo borok Bangla bai chengkha do. Hingke jephru nini tam coalition government phaikha. Nini TUJS bai Congress, uphuru tam ADC o Roman script bai nini phwrwngnani boi rok print khaina joto chengbaikha. Class 1, 2, 3 khlai tam thangbaikha. Obono phano jephru nini teisa CPM government phaisukha teisa he teisa borok abono philwi teisa abono Bangla horop bai, kok wanjwi horop bai teisa abono swinani chengkha. Na hai nini 2000 o teisa nini jephru IPFT sokpaikha borok khomota. Haino hai borok teisa Roman script bai swikha. Hingke kwchar teisa borok ni tam phikha. Sim teisa borok change khaikha. Teisa nini jephru nini tei Motha rok, Tipra Motha jephru tei khomota phikha tei borok Roman script bai chengkha. Nini kaisa kok sana tongo. Jephru Congress bai TUJS alliance tongphuru. Tabuk to TUJS bai khe borok to tabuk INPT hai tamo tei. O jora kok kaisa borok council o kaisa resolution nawai. resolution pass khlaiwi majority, this is constitutional majority twiwi borok governor thani kaisa consent ni bagwi borok tamo se borok kaisa bill rohormani tongo. O bill khe tamo Kokborok no Roman script bai swina bagwi. Kintu Tripura haste o je state government tongo, jodi o tabuk o je bill rohormani obono twi khe kunu tabuk o bill kai tongo tabuk. Bo kaisa interesting. Kisa sal swkango nini Supreme kaisa rai rikha, verdict kaisa rikha. Tamo sakha o verdict o je Rajyopal phano hindi ba nini President of India phano hindi, kaisa state government ba central government bill pass khlaikhai, tal thani kwbang borok kaisa tei tong bangla. Automatically obo, kintu tamni khe borok nini 25 years, 25 years wngkha je nini ei tamo rohormani. Resolution. Nini Congress bai jut ni amolo je borok tamo rohormani. O bill tabuk khlai tongo, obo twi tamo khlai. Akhe deba. Hingkai tabuk naidi. Tabuk chini thani kaisa tamo chwng tamno tabuk jodi kaisa chini thani sep sok kha. Jodi o same rai no tabuk chini ADC ni bagwi chwng jodi khlai mankhai. O to ekbar suo motu case wngkha bo, High Court obo suo motu case nakha. Obo chwng teisa, obo teisa chwng chapui nai, chwng jara kerong sinai borok bai salai yakhe chwng salai sinai. Jodi obo jodi nini o bill jodi tamo jodi kasui tongmani, obo jodi illegal wngkhai, bo jerokom state government ni bese bo illegal bo central government ni bese bo president ni governor kaisa bese bo jodi ADC bo jodi khlai khai, bill rok already pass wngkhai obo recognition man thango. Borok to proposal rohorkha bwle. Council e pass khlai rohorkha bwle. Kintu state government no tabuk jatwi nini assembly o kunu obo twi nini sajakmani kok kisa jai kok obo twi kunu discuss wngya kok. Hingke nwng bakle nwng bwsa official language saka borok je o 14 number je oro je borok je tam kaisa minus karimani. Oro ei Kokborok language department ni ba other minority language department ni simi borok je minus karimani o 14 number official. Obo to illegal bo kuno official kwrwi bwle. Kokborok no nwng Roman script swi mano. Roman script swi mano. Tangkhe nini o je jokhon ain pass wngkha kuno script twi borok swi se kuno mungsa kok sajak kwrwi. Hingkai borok teisa sama je Roman script boi swijak khe borok obo tamo i obono accept khlai glak. Dada, mane borok 90% borok no borok karnani muchungo borok, exclude khaina muchungo. Tei 10% borokni borok chuise borok kaisa obo chokranto. Abo kaisa ang mon khlai borok obo bongni kaisa business borok je sukna dophano hamjagwi o kok suyo. Oboni uklogo obo ya. What is the hidden reason behind? Oboni uklogo tamo? Oboni uklogo kha bongni bijap paijanani. Hingke o Bangla hor bai swinairok bongni koklop sini porijaknani. Bongni kothoma sini porijaknani, bongni sostro sini porijaknani, kok bwkhal sini porijaknani, tei buini khe borok tei bo sina tei sep riliya. Mane takhuk bising chopna tabuk ni takhuk bisingo ba sinchirmani. Obo to kaisa belai khe beyang khe fascibadi kok, fascist no. O bhai jara mentally tongo, borokno hino Hitler hino, borokno Hitler. Ang borokno Hitler bai se tam khlainai. O fascist borokni chinta dhara bo. Roman script man tamba, obo kaisa English se. English ya deba. English ni nijoswo bongni sak baithangni script to tongba. Kwrwi. Oboni sak baithangni. Obono o ta borokno o Roman no nawi borok English, London, America ni English rok phano borok English no swikha. America ni, nini UK ni English rok phano obo swikha. Obono no borok Germany rok, obono adopt khlai borok, bongni Germany language bai swikha. Russian rok no adopt khlai tam swilai kha sara hayungo no, o tam no tam. Hingke India bo nini English bai to constitution tam tongo. Are High Court, Supreme Court o Hindi bai ta ponto sowal khlai maya, argument khlai maya, English. Hingke nwng jodi nwng ta Roman script khe swkang borokno ban khlai ta borokno. Supreme Court no, Ingraji choli manglak, Hindi simi cholinai. Satung ba High Court o Ingraji choliglak, choliglak. University bo je boi rok phwrwng tongmani chakri je, sara official correspondence wngmani. Yang kok khe suna muchungo. Je central government bai state government ni je correspondence wngo, bo language bai wngo. Hinkhe obo purapuri chini Kokborok no sokol rwna bagwi boni chokranto bo. Sana thangwi kok thaisa bai je Tiprasa Kokborok Roman script bai kok si bijap swinarokni upore obo akromon no kwlai. Obo simiya, pura Kokborok saka se akromon. Are nini jur sorkar ni amolo Samacharan committee bo recommendation kha. Bo khe to sare Ingraji alphabet, bo khe Roman script se, bo khe Ingraji alphabet no swi di swi nango Samacharan Tripura. Erpore nini Pabitra Sarkar ba Bhasha Commission je nini Left Front o chungbai khlai je. O nini Bamfront to bo to Roman script no kaso kaso ma tongo. Engkha je ghur nini Roman script ni birodhi. Olo Left Front bai songchajak Bhasha Commission, Pabitra Sarkar. Bo tam salka bini tam salka ba. Bo bini tam observation kha bono. Nini more than tam 70% Roman script nai. Hingke ang o jaga se ang belai khe puzzle wngkha ta. Haino hai tabuk teisa nini sorkar phaijaokha. Kwtal phaikha nini tam khlai BJP sorkar phaikha. Tabuk o thangkha Tipra Motha tam kha, jonte tam khlaikha. IPFT jut sorkar no. Teisa nini commission phaijaokha. Atul Debbarma, tamo khoroksa chini tamo birum kok thangkha, khoroktham no twiwi script khlaina bagwi. Are obo ki chwrai rok thwngma hai hino. Kaisa problem phaikha, nini plus tamo phaikha. Hingkhe kaisa permanent solution, permanent solution obono Roman script bai khlainani. Hingkhe tabuk jara is khlai samnai di. Bamfront sorkar amolo tamo khe phano borok tamo no Bangla swithai ba nini Bangla horop no ri phano, kintu bono kaisa tam kwrwi, borok kaisa tam tongmani, nwng je muchung swidi nwng Bangla horop de swinani, na Roman se nwng swi mano. Hingke tabukni is kata tam sorkar phaima ulo. Tam nukha je kaisa borok kaisa tambo, buino soi maya mane osohisnu, intolerant kaisa borok kaisa mentality jeng nukha. Nwng obono se nwng mananai. Bangla phano se nwng ma swinai. Bangla phano se nwng ma swrwngnai. Hingke obo to kuno tam koi, obo to bo saka jero tam suke borok official script no, official script ui le ko borok. Sutrang bode obo purapuri null and void. Obo chwng chini Tiprasarok swngnai phano bodol phano hindi, swinai bodol phano hindi, ba nini apamor Tiprasa lukurok hindi. Khe obono gosi naiya. Hingke next jodi ei teisa kwtal sorkar phaijaokha. Haino hai teisa commission aswk teisa tang phai teisa lakna obo, obo chini Kokborokno uklugo uslu mani tam se ble bo kaisa. Foil obo, chukli, akhai da ba. Besir bhag khe mention khaijak class 10, class 12 porinai rokni bagwi hingke bo tabuk to maximum nogo nogo chwrai rok English medium o pori phai tongo sir. Na kok khna di, do. Tabuk ni guardian rok, borok joto bokni bwsa bwtwi no Ingraji bai phwrwngna muchungo, English medium o. Nini riksa chaloknai phano hindi, bol phalnai phano hindi, bo mai dorok nang, bo mai phati phel chai tongnai. Hingke tabuk borok sai mankha je porasona rwngya hingkai bwskangni thinang manakjak borok sai mano. Ei bwsa bwtwino borok mwnwi se ma khlainai. Borok tabuk English medium school rok, sara Tripura tabuk English medium school. Obo simiya, joto nini Bangla medium school tongmani obo tabuk nini English medium khai tong nung, ena bono Tulsi Buti Hindi, Umakanto Hindi, Burjong Hindi, joto tam nini osor tele Roman, joto sub division level o joto nini Bonedi school hai nini ta hin bono Sishu Bihar Hindi, ayang joto nini Romesh, joto school Dharmanagar to nini Sabrum. Joto borok nini English Bangla no English medium o convert tang khlai koi hingkai. Nwng ek babisa khai nwng kok wanjwi no suddo English o nwng convert khai tongo. Tai chwngno khai nwng Roman script mate kok philwi khai Ingraji script bai chini chwrai rokno nwng swrwngna bagwi nwng sep riya, ba nwng lama kasui tongo. Obo tamo jukti ba bo. Hingke tei kaisa kok sana muchungo. Tabuk jara ui je nini tam porishod samani Sahitya Porishod aboni mane. Tiprasa Kokborok Sahitya Porishod. Media ni bisingo bono ang sungna muchungo. Bokni bwsa bwtwi khoroksa tong English medium poriya tongnai. Khoroksa sungmano. Tei khoroksa bokni je leader, bokni je spiritual leader. Tam sanai bono, ei, boni spiritual leader khoroksa tongo, ang mung khuliya. Bini kunu kunu bwsano bo English medium pori rikha. Pori khoroksa to phataro pori tongo. Khoroksa to nini tamo kwchak kotor kotor post o. Da chini borok khai bwkha chale nini Devanagari bai swrwngdi hino, English swrwngdi hindi. Ai swkang nini charity begin at home, nini nogo pan nwng phwrwngwi tapni buino sadi ta. Hingke chwng phale gosi man, gosi maya borok. Borok juda juda jukti phwnango. Je nini, ei, eighth schedule hapna hwnkhe nini, tamo, Indian script wngna nainai, wngna nangnai. Kok sakai nini Sanskrit khe Indian script da ba? Sanskrit bai Indian script ya bwle. O phatar, phatar hinwi sokai abo. Ang borok open challenge khai borok phaitongna ba nini o Sahitya Porishod tamo phaitongna ang challenge khai chwng open debate borok bai khlainai. Hingke kok khai akai se. Eighth schedule haptong hai tong. Kokborok kuchuk bera bo ma kanai. Sawtal eighth schedule hapkha. Tini jodi borokni class 5 jodi borok phwrwngjakya. Central language tabuk nini eighth schedule hapjak. MA bondo kwrwi boni, mai bondo kwrwi class 5 jora da jora. West Bengal kaisa script, Orissa o kaisa script, Bihar o kaisa script. Develop wngya boni le script, tamni common script ni bagwi. Chini Tripura bo twi ba. Chini Assam o chini takhuk Kokborok sanai takhuk tongo, Mizoram o tongo, Bangladesh o tongo. Khamni ki Mizoram tamo, tamo tongo. Hingke nwng tamo di, jara Assam tamo borok khe Ohomia bai swrwng tongkha, Mizoram tamo borok English bai swrwng tongkha, Tripura khe Bangla bai swrwng tongkha, Bangladesh tamo, Tripura khe Bangladesh kunu script chini kok bo develop na ba. Chwng khoroksa khoroksa ang naio, jara ani Kokborok takhuk bukhuk chwng jara Mizoram tongo. Chwng je kok rwbai twi chini samung rokno borok bo pori manthung, borok bo swi manthung. Assam o bo, Assam ni borok bai chwng communicate khlainani, Bangladesh ni borok bai chwng communicate khlainani. Communicate tamo nini Roman script le bo. Roman script mane English script abo. Ingkhe borokni abo pura puri borokni abo phailami Kokborok no sukruna bagwi. Nini, ei, 1500 AD ni simi. Jephru Dhorom Manikya, Sukleswar, Baneswar no, o Brahman kuno twiwi oi chini Rajmala age ni je Roman tamo swijak tongmani, Kokborok bai swijak tongmani, obono philwi jephru kok one Sanskrit bai khlaikha, he? Uphuru chini Kokborok no borok nwi mani swi rwkhlaikha, he? Tai chini je swithai tongna bo sokomol rikha. Hingkhe chini dopha ni kaisa borok ni sinimai no sokomol na hingkhe poila bini kok no se sokomol rikha. Kuch rok ta komor ya deba. Boni kok kwrwi kha, mongjak bai kha. Mes Kachari rok komol thangkha. Borok bo chwngno obo khlaina bagwi tangwi. Hingkhe o je ni o somoyo nini, 1500 AD o, 1544 ko BC wngna tei exact date moti kwrwi. Durubedi Chontai kintu badai kha raja no. Dharmendra saka, abo samaya. Dharma Manikya, Dhanya Manikya, Dharma Manikya. Saka je obo twi khlai maya je bugra bosongni kothoma no buini kok samaya pap nango. Obo samani tongo. Hingkai tabuk jara nini, ei je jara tabuk nini, Devanagari hin Bangla hor phai khe borok khai o ko Sukreshwar Baneswar ni bongso rok khai. Sukreshwar Baneswar chwngno je sokomorna bagwi je bij dai klang thangkha. O tabuk Bangla horop hinwi tamo hinwi, Devanagari hinwi chwngno jaga chini saka phin khlai naio. Borok khe o bij no rujui tongnai rok. Tabuk chwngno o bij khan khanai chwngno buthar nai borok. Osa tei buku kos dini. Sir, paithak swngna muchungma khe bono. Obo hai da je, je borok je meeting asugwi kok sa khai je khaijak tongo, draft khaijak tongo, chikon chikon khe point khai. Oborok kasuna bai nwng Tiprasa dopharno tamo kok kwcharnai sa? Na, tabuk khnaidi. Kok kwcharna choba. Movement tamo nangsinai. Abono permanent solution bai esa, abo kaisa tamo movement cholisinai tabuk. Ang teisa kok jeta sanani muchung kha abo sinai tabuk. Eighth schedule habya oi bo tabuk Mizo rokni language belai develop wng thangkha. PhD wng tongo. MLA bwla ang thangwi bong thangjak boni Aizawl University o ang thangwi kaisa kok rwbai panda thangwi manjakmani. Tini ni simi 20 years swkango. O somoi bongni bising busu borok bangnini national puroskar manjak. Gyanpith puroskar, Om puroskar, To puroskar. Borokni eighth schedule hapjakya. Kintu boni language busu develop. Nini pura world o se borok sinijak tong borok. Obo twi nini Garo rokni language bo. Obo twi nini Khasi rokni language bo. Hingke borok tamo sa tabuk, nini eighth schedule hapna kha nini o ang sa Bharatiyo script nangnai phung. Are nini tabuk, nini tamo samai dol hapnai simi chengwi 2025 jora. Usu bisi bai nung Bangla script bai swijak tong le, nini Rajmala swijakma se 8 bosor, 800 years wngkha. 800 years kakha bole. 70 years ka India, tam, Tripura 75 years choli tabuk. 1949 o Tripura thangbai India bai chubamani. I nok tam phai ban eighth schedule usun dai ma kham bole. Hingke borok tamsa borok to Roman script khai na, Roman script khai chini norokni Kokborok tei nini tamo hai eighth schedule dajakla, dajakla. Then sao kaisa do. Mane, ono borok eighth schedule bo daya, Roman script riya, kuni kwcharo, chwngno buthana bagwi. Nini o Hiranyakashyap no buthani Mahabharat ni. He, nini sorgo baya, morto baya. Kuni kwcharo buthanai nai, ako bai nini o Norosingho buthama hai. Borok tabuk Kokborok buthanai tong. Roman script bo suriya, eighth schedule suchokya, kuni kwcharo tong Kokborok buthani, abo borokni chukli. Hingke abo kuni oborok tabuk kwcham obono. Takhuk bukhuk bono Kokborok hamjaknai, takhuk bukhuk bono swinairok, khainairok, swrwngnairok, joto tangnairok, jotono tabuk thansa wngwi kaisa no chini ani kok, ani mani kok, ani choice, nwng sabo ano daginai. Chwng Roman script, taisa kok bai phani ni, Ingreji swithai bai, chini Kokborokno chwng swilaio, swibo thangnai. I hai sakha keboni phan kwrwi obono kasuna bagwi, tabuk obono official khlaina bagwi chwng thansa bai chwng choba khlainai. O chobani bagwi to koklam choli tongo. Hinkhe ang borokno hambai ma yapharo o Sahitya Porishod no. Tani hinkhe borok chwngno chini taibo choba khlainai chwngno phan yaphar tongo borok tabuk. Borok jesuk obono ekhreknai, borok jesuk choba solnai nai, chini swmai, wngkha chethong buphang hai. Chethong buphuru te bwrwi ma thangwi tam kaya de bo tabuk diyari kaya de ba, tor chethong, tor luk chethong, bono tandruk, tandruk, jesu tandruk, osun tor, osun rago, osun chugo. Hingke o Sahitya Porishod ban hindi, ba nini o Sukreshwar Banasonni o tamorok, ba tam thumnairok bono rok hin sama se nai. Nini o Sukreshwar Banasonni. Borok jesuk o Kokborok tana naithung, nini Roman, tamo Bangla horop ni Devanagari horop hinoi. O Devanagari horni ruwa twioi, Bangla horopni ruwa twioi. Jesuk phan tangthungno ba chethong buphang ka nini Kokborok. Obo borok jesuk tangthung. Obo tornai chuknai. Osun phan khanai. Hingke borok Sahitya Porishod jehetu chwng kasun nai nai, chini phan ba osun bungnai. Sab boni blogo chwng phan chwng sai mano. Borok kha nini loudspeaker ni baithangni khorang totong ba. Microphone ni borok kha microphone. Tei kok sao borok obono phupla o ta. Hingke obono takhuk bukhuk song bwkha ta bai di. Swmai tang di. Bwskango chini kaisa no lama, kaisa no uansukma, kaisa no samung, obo wngkha Kokborokni bagwi je chwng Roman script ni choba tai recognition bai chwng je khlaimani, obono chwng lamthao tunani, mane obono recognition, official recognition rinani. Chini para tamo tongnai. Taisa o Kokborok je Language Act je tongmani, obono amendment khlai o jaga Roman bai swijaknai ba English bai swijaknai, obono nwng o jaga thangna permanent solution. Chwng nai je bar bar sorkar phai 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 obono tamo khaijak tai commission achugwi bo nini ex government phaikha, bini bo muchung di bo chajakliya, kaisa commission achukha, philwi khibkha, nwng tabuk toksai, tokmai yasmai swidi, tai khoroksa phaikha obo twi ya, nwng wakni yapai bai swidi, tai khoroksa sorkar phaikha, kwtal phaikha, philkha, teisa nwng phai, obo ya. Nwng toiling ni yasing bai swidi, obo le wngya bole. Bo language o tongma nwng kaisa government phaikha, kaisa swlaikha, kaisa nini siddhanto, nini uansukmung, nwng obono buini saka phin khe nwng wngya. Chwng jeta sobar upor manosik upre nai, chwng Tiprasa rok as a whole, 90% chini Tiprasa, tei chwng Roman script sano, English alphabet bai kokno swina bagwi chwng san tongo. Obono riyasa chwng tang bono tong kwchang oborok Tripura phaiglak. Choba kotor wngnai, choba kotor wngnai, obono ang paithak kok, choba kotor, o tei o chobano mwthangnai phan nini Sahitya Porishod ni obono keni kwrwi. Na government ni keboni kwrwi. Hinkhe kok se obo se. Je tabukni mol khe democracy ni mol. Jera majority jera borok sano obono nungo. Ani kok, ani Kokborok, ani choice. Ang tamni swinai obo ani se. Ano se yaphar nung sabo ano daginai. Khe aswkno gai hone hai jotoni kok bumung yapharo. Bwskango chwng salo, chwng Roman script twi choba kotor chwng chengnai. Choya bai. Chini lampra chwng soya sa, chwng choba khai twi himwi thangnai, choba khainai. O chobao joto phaiwi chubana bagwi o kok bumung narwgwino ani kokno ang orono mwthangkha.